Au-dessus de la plaine briarde, en ses confins d'une Champagne brumeuse, la forteresse de Provins veille sur les secrètes vallées que les rivières ont arrachées au calcaire. C'est là que passa son enfance un poète dont le nom résonne comme une chanson, Hégésippe Moreau. Il était né à Paris en 1810. Sa naissance étant illégitime, sa mère le plaça chez une dame de Provins. Il y trouva sa vraie famille. Il y découvrit le rêve. Il explora le monde de l'enfance. Et surtout, il peupla de fantômes la tranquille vallée de la Voulzie, cette petite rivière qui rôde à travers les buissons et se perd au milieu des collines. S'il est un nom bien doux, fait pour la poésie, ah, dites, n'est-ce pas le nom de la Voulzie? La Voulzie, est-ce un fleuve aux grandes îles? Non, mais avec un murmure aussi doux que son nom, un tout petit ruisseau, coulant, visible à peine. Un géant altéré le boirait d'une haleine. Le nain vert Obéron, jouant au bord des flots, sauterait par-dessus sans mouiller ses grelots. Mais j'aime la Voulzie et ses bois noirs de murs, et dans son lit de fleurs ses bonds et ses murmures. Enfant, j'ai bien souvent à l'ombre des buissons, dans le langage humain traduit ces vagues sons, pauvre écolier rêveur, et qu'on disait sauvage, quand j'émiettais mon pain à l'oiseau du rivage. Hégésippe Moreau avait le violent désir de vivre, et il vécut, grâce à ses bienfaiteurs. Il fit de bonnes études. La belle-fille de sa mère adoptive le recevait souvent dans sa ferme de Saint-Martin. C'est là qu'il se mit à composer ses premiers vers, et d'abord en rendant hommage à son hôtesse. Amour à la fermière, elle est si gentille et si douce, c'est l'oiseau des bois qui se plaît, loin du bruit, dans la mousse. Vieux vagabond qui tend la main, enfant pauvre et sans mère, puissiez-vous trouver en chemin la ferme et la fermière. Cependant, la vie est rude. Hégésippe Moreau doit travailler. Il entre en apprentissage chez un imprimeur, M. Lebeau. Et il tombe amoureux de la fille de celui-ci. Amour de tête, dirions-nous. Amour tendre et presque mystique. Dans ses poèmes, il chantera avec émotion la beauté de Louise Lebeau, en l'appelant délicatement sa sœur. Et plus tard, celle-ci rendra le témoignage de cette tendre affection que lui portait le poète, l'âme la plus délicate et la plus noble, d'une sensibilité exquise, ayant des larmes pour toutes les émotions pieuses et nobles. Et c'est vrai, Hégésippe Moreau a quelque chose du René de Chateaubriand. Il est aussi très Obermann, très Adolphe. Il est bien de son temps. Il a le mal du siècle. Les beaux soleils, morts, vont renaître. Et voici déjà 1000 oiseaux pendant leur nid à la fenêtre, peuplant les bois, rasant les eaux. Tous les matins, un doux bruit d'ailes me réveille, et j'espère, hélas, à mes carreaux, noirs d'hirondelles, l'oiseau que j'attends ne vient pas. L'ambition me fut connue, quand je vis l'aigle au large vol, un jour contempler de la nue les insectes poudreux du sol. Je vois à la tempête noire l'aigle encore livré des combats. Je le vois sans rêver la gloire. L'oiseau que j'attends ne vient pas. Cette attente perpétuelle du poète a quelque chose de poignant. On sent qu'il est ivre d'infini, d'absolu, ivre d'amour, de gloire aussi sans doute, mais la réalité est autrement contraignante. Il faut aller à Paris. Il travaille à l'imprimerie Didot, mais il n'est qu'un pauvre ouvrier, ressentant durement cette pauvreté du corps. Alors il essaie autre chose. Il devient maître d'études, mais la poésie le tenaille, le ronge. Une vie irrégulière le conduit à l'hospice. Apparemment guéri, mais de plus en plus amer et révolté contre le monde extérieur, il revient à la ferme de Saint-Martin. Mais le temps a passé, les choses ne sont plus ce qu'elles étaient. Adieu donc les beaux jours. Le froid noir de novembre condamne le poète à l'exil de la chambre, où riait tant de fleurs, de soleil, de gaieté, rien,
plus rien, tout a fui, comme un songe d'été. Plus d'amour sous l'ombrage et la forêt complice gémit sous les frimas comme sous un cilice. La forêt autrefois belle nymphe, laissant aller ses cheveux verts aux zéphyrs caressants, maigre et chauve aujourd'hui, sans parfum, sans toilette, sans vie, agitant l'air ses grands os de squelette. Un bruit mystérieux par intervalles en sort, semblable à cette voix qui disait « Pan est mort ». La mélancolie d'Hégésippe Moreau devient violence. Sa foi chrétienne laisse place au blasphème, ce qui est une autre façon de croire en Dieu. Mais son âme est tourmentée. Il s'avoue païen, mais un soir, de retour à Paris, il entre dans l'église Saint-Étienne-du-Mont. Il ne sait pas pourquoi. Il a obéi à une impulsion. Il revit ses émotions d'enfant. Autrefois, pour prier, mes lèvres enfantines d'elles-mêmes s'ouvraient aux syllabes latines, et j'allais au grand jour, blanc lévite du cœur, répandre devant Dieu ma corbeille et mon cœur. Mais depuis, oui, depuis tout a changé. Alors pourquoi pénétrer dans cette église? Et la rougeur au front, je l'avouerai moi-même, dans le temple au hasard j'aventurais mes pas, et j'effleurais l'autel, et je ne priais pas. Il publie cependant en 1838 son recueil de poèmes Le Myosotis, qui obtient un certain succès. Sainte-Beuve, le maître à penser de cette génération, le reconnaît pour un grand poète. Mais c'est trop tard. Hégésippe Moreau, épuisé, rongé autant par la mélancolie que par la tuberculose, meurt à l'hospice de la Charité. Là-bas, dans la forêt bretonne, un vieux château pend au flanc d'un rocher. Là, des enfers, le cœur danse et détonne, les pèlerins n'osent approcher. Sur le manoir volent en cercle noir 1000 oiseaux de malheur. Est-ce le néant des choses? Est-ce la damnation éternelle? Non pas. Dans la souffrance, l'oiseau qu'attendait Hégésippe Moreau au fond de la vallée aux loups, l'oiseau est peut-être venu. Fuis, âme blanche, un corps malade et nu, fuis en chantant vers le monde inconnu, fuis sans trembler, veuf d'une sainte amie, quand du plaisir j'ai senti le besoin de mes erreurs, toi, colombe endormie, tu n'as été complice ni témoin. Pauvre Hégésippe Moreau. À 28 ans, le poète a pris son vol sur ses ailes de colombe, laissant les loups hurler dans les vallées du sommeil.